Хаттар ду, зуда масийтта баттахь ламаз ца деш Ӏаш ялахь, и долара йолий, цуьнца Ӏа мегий аьлла. Шеко а яц, ша ламазан цӀена йолчу хенахь зудчо ламаз ца дахь, цо цхьа ламаз тилийтахь, иза дин чуьра араяьлла ю. Я стаг, башхо яц, стаг валахь я зуда ялахь, ша ламазан кийча волчу хенахь, дуй, шена тӀехь долчу хенахь, стаг валахь, цунна-м даиман тӀехь дуй, ша кхетам чохь мел ву, кхиъна мел ву. Зуда ша цӀена йолчу хенахь, цо ламаз ца дахь, ламаз хан хилла йолчу, и ламаз цо тилийтахь, иза дин чуьра ара йолуш ю. Цуьнца Ӏа мегар дац, цуьнца ваха мегар дац, цуьнца хила мегар дац. Нагахь санна цо ламаз ца дахь, иза йитина дӀаяхийта еза. Цо я тоба а дина, Ӏа еза иза, тӀаккха цуьнан хӀусамнана хир ю, амма цо ламаз ца дахь, иза тоба деш яцахь, и дӀаяхийта еза, цуьнца Ӏа мегар дац, цуьнца Ӏар хьарам ду, кхидӀа цуьнца хуьлуш долу бераш уьш а нийса хир а дац. КхидӀа цуьнца хуьлуш долу бераш уьш а нийса а хир дац, хӀунда аьлча ламаз деш йоцучу зудчуьнца Ӏа, ваха мегаш доцун дера. Ламаз деш доцуш долу адамо урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац, тӀаккха иштта я яло мегаш дац, я яхийта мегаш дац ламаз деш воцург я йоцург а. Иштта ламаз деш воцург я йоцург велча я елча, иза лийча а ца во, марчо а ца хьарчадо, доӀа, ламаз а ца до, бусалбанийн кешнашка дӀа а ца бухкуш. Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «بين الشرك والكفر ترك الصلاة، فمن تركها فقد كفر», аьлла. Адаманний, ширканний, керстаналлиний адаманний юкъахь дерг ламаз Ӏаддитар ду. Иза Ӏаддитинарг а, и ца динарг а керста ву аьлла. «بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة». Муслимс далийна хьадис ду иза шен сахьихьехь. Аьлча адаманний, керстаналлиний, ширкаллиний юкъахь дерг иза ламаз ду, и Ӏаддитинарг бусалба вац. Цундела цунна кхидӀа ша бусалба хилла дӀавахар, цо ламаз дан деза. Ламаз деш яцахь и зуда, цуьнца Ӏа мегар дац, хьарам ду. Цу тӀехь Ӏеламнехан сацам бу, иджмаӀ ю, къовсам бац. Иза яздина ду Ибанатул Кубро жайни чохь а Ибн Баттий хьадалош аяташ а, иштта хьадисаш а, иштта Ӏеламнехан сацам а. Иштта имам ШафиӀи сацам а, имам Малики сацам, имам Ахьмади сацам, кхидӀа болчу Ӏеламнехан сацам а бу, ламаз деш воцург стаг я зуда бусалба дац аьлла. Иштта сахьабашна юкъахь, радияллаху Ӏанхум, я къовсам хилла а бац, ламаз деш воцург керста ву я вац аьлла. Церан массеран кхетам хилла бу, сацам хилла бу, ламаз деш воцург иза бусалба вац аьлла. Цундела нагахь санна и зуда ламаз деш яцахь, иза дӀаяхийта еза, иза йита еза, дӀа дийцча кхеташ яцахь, тоба деш яцахь, тӀелоцуш яцахь. Цуьнца Ӏа а, ваха мегар а дац, цуьнца цхьа хӀума мегар дац, цуьнга кхидӀа доьзал байта а мегар дац, шена хиъначул тӀаьхьа хьала а ваха. Иштта АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين». «وإن تابوا», нагахь санна цара тоба дахь аьлча, шахӀадат далла дахь, «وأقاموا الصلاة», юханехь цара ламаз дахь, «فإخوانكم في الدين», тӀаккха уьш бусалба бу боху Дала, шу вежарий бу, шу йижарий бу. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна цара ламаз ца дахь, боху Ӏеламчу наха цу жайнашкахь, Шархь Усул чохь, Ас-Сунна аьлла долу жайни чохь, цара ламаз ца дахь, иза бусалба ца хилар. Цундела ламаз деш воцу я стеге яхийта мегар дац зуда, я ламаз деш йоцург яло мегар дац. Хилахь, уьш дӀасакъасто беза, хӀунда аьлча уьш цхьаьна Ӏан мегар дац. Я ламаз доло деза шен тоба дина. Ца дой ламаз я зудчо, ца дой ламаз я стага, цуьнгахь зуда йита мегар дац, я и зуда кхаба мегар дац. Валлаху аӀлам.